Umorni ste od brzog gradskog života, konstantne buke i gužve. Želite odmor od tmurne, sive svakodnevnice? Imamo rešenje za vas. Probudite se u luksuznoj novogradnji uz pesmu Bušilica i popijte kafu na terasi uz fenomenalan pogled na kranove gradilišta preko puta, a sve to na svega par minuta hoda od lokalnog kafića, prodavnice, kladionice, butika, kluba, igraonica, bazena. Ili ako ste baš pustolov, netaknutih prirodnih bogatstava za koje nismo dobili dozvolu da ih izbetoniramo. Još uvek. Dobrodošli u Mirje. Zlatibor. Dobrodošli na Zlatibor. Zlatibor je poznata srpska planina i nacionalni park gde se već godinama tradicionalno održava takmičenje u divljoj gradnji slobodnim stilom. Termin zlatiborizacija je žargonski izraz za proces urbanizacije ili betoniranja ruralnih turističkih, najčešće planinskih mesta u ovom, pa ne tako pozitivnom kontekstu Zlatibora. Dakle, ako ste primetili da su u vašem omiljenom odmaralištu počele da niču zgrade od 16 spratova sa luks apartmanima ili da su počeli da služe makijatu sa mlekom od badema, čestitam, zlatiborizacija je stigla i do vas. Međutim, slika nije tako crno-bela i mišljenja kod ljudi su svakako podeljena. Dok jedan deo lokalnog stanovništva smatra da je to skrnavljenje i uništavanje tradicije i duha jednog mesta, drugi su vlasnici nekretnine i zemljišta u centru. Što se tiče samih turista i šire javnosti, na internetu vlada izuzetno negativno mišljenje o ovoj pojavi, ali u realnosti ova mesta su nikad posećenija. Nešto se tu ne poklapa. Tako da sam ja, kao youtuber koji je išao ne jednom, već 2 puta na rekreativnu nastavu na Zlatiboru, dakle ekspert, došao jednom za svagdan da utvrdim da li je ova pojava pozitivna ili negativna. Zašto mi niko nije rekao da je ovo mokro? Ćao ljudi, evo nas na putu, inače upravo prolazimo Užice. Za one koji nisu upoznati sa relacijom, to je jedno malo pregradsko mesto Zlatibora. I iskoristio bih ovu priliku da se kratko zahvalim prvim sponzorima na kanalu, tako je, Slušaj.rs, koji su pored Patreona ne samo omogućili ovaj video, nego su isto tako učinili da ovaj put bukvalno ne osetimo. Slušaj.rs je u suštini online biblioteka sa audio knjigama i podcastima na srpskom jeziku. U ponudi imaju preko 100 naslova, odmah dostupnih za slušanje, kao i neki od naših najpoznatijih podcasta poput Biznis priča, i ta ponuda će se vremenom samo još više širiti. Fora je u tome što ovde nema potrebe da stvari kupujete pojedinačno, već sa jednom pretplatom imate pristup celom katalogu. Pored toga imaju i dodatne funkcionalnosti, kao što su više profila za različite korisnike, ambijentalni zvuci, statistike slušanja, režim spavanja za vas koji volite da se uspavljujete uz audio knjige ili podcaste. A znate šta? Nemojte meni verovati na reč, platforma je u potpunosti besplatna do 1. marta, imate prvi link u opisu, probajte je sami za sebe i ukoliko vam se dopadne, do istog datuma važe velika sniženja za neke pakete pretplata. Hvala još jednom, Slušaj RS, nazad na video. Da li ima centar kao na Vračaru? Ok, glupa fora, znam, ali moram priznati, nije toliko daleko od realnosti koliko možda mislimo da jeste. Proces urbanizacije turističkih sredina nije ništa neobično. Tamo gde se pojavi neka potražnja, stvara se adekvatna ponuda. To je to takozvano slobodno tržište u procesu liberalnog kapitala. Izvinite, ovo su mi beleške za biznis konferenciju posle. Gledajte, narodski rečeno, gde se pojave turisti, tu se pojave i pare. A priroda, čuj mene investitor, uvek pronađe način. Mislim, neću da osuđujem, samo... Lično ne vidim poentu u tome da za odmor dođeš u neki ovakav apartman u ovakvom centru, gde ti je podjednako velika gužva kao da si u centru nekog većeg grada, ali isto tako neću se praviti da ne razumem potrebe modernog turiste, kome odgovara da ima i ski centar, i apoteku, i prodavnicu koja radi 24 sata dnevno u samom centru, a da iz istog može malo da prošeta i dođe u netaknutu prirodu. I krajnje je očigledno da im ja nisam ciljna grupa, jer se ovakvi turistički centri grade upravo za turiste koji mogu i hoće da priušte kafu od 500 dinara ili apartman od 2000 evra po kvadratu. Hoću da kažem da ako ovo posmatramo ne kroz moralnu prizmu, već kroz prizmu kapitalizma u kom živimo, ovaj model je zaista nikad uspešniji i zaista daje rezultate. Građevinci imaju nikada više posla, obaraju se rekordi posećenosti, cene kvadrata rastu, ono ludilo srpski Las Vegas. Moje pitanje je samo u kom trenutku sav taj rast, profit, brojke ludila treba malo da se stavi sa strane i da se sagleda šira slika. Niko nema problem sa urbanom planinom, već sa urbanim haosom koji se stvara na planinama. Pazite, prisustvujemo verovatno jedino izgradnji novog grada na ovim prostorima od nule za našeg čitavog života. I od svih stvari koje braća mogu da grade, oni grade novu Kaluđericu. Kao što rekoh, glavni problem koji ljudi imaju sa zlatiborizacijom nije urbanizacija sama po sebi, već prebrza, neplanska urbanizacija koju lokalne infrastrukture jednostavno ne mogu da isprate. Mislim, kada se zida istovremeno XY zgrada, za koje treba obezbediti struju, vodu, kanalizaciju, parking, tu nastaje malo problem oko infrastrukture.
I ti problemi se već mogu videti ovde na Zlatiboru, koji je realno i najviše odmakao sa urbanizacijom. Saobraćaj je ludilo, manjak parking mesta, ulice bez trotoara, problemi sa pijućom vodom, neadekvatna kanalizacija. Nisam urbanistički ekspert, ali onako laički, metodom palca. Nisam siguran koliko je normalno da se na planinama dešavaju poplave. Poplave na planinama. Mislim da se to i praktično podrazumeva, ali opet vredi naglas pričati o ekološkom uticaju ove gradnje na okolinu. Očigledno, tu da su nekada bile livade i šume, sada se nalaze te građevine i hajde da prihvatimo taj argument da su one građene po svim ekološkim propisima. Opet se postavlja pitanje gde odlazi ta kanalizacija, kako to utiče na vazduh u okolini. Neki urbanisti predlažu da se umesto 1.000.001 zgrade sa apartmanima zidaju veliki hotelski kompleksi, koji em bi bili lakši za estetsko usklađivanje, em bi bili 3 puta manji teret za infrastrukturu. Ali kapitalizam, investitori. Nalazimo se u čuvenoj Zlatiborskoj betonskoj klisuri. I ako pogledamo okolo, vidjet ćemo da je odnos vazduha i betona oko 50-50. Kada bi postojao neki način da se ovaj prostor između zgrada ispuni novim zgradama. Ali za sada, većinu njih čine Lux Premium Novo apartmani, mora tako da se izgovori, koji su postali go-to investicija svakog prosečnog srpskog biznismena. Sad, da li su oni legalno građeni? To je zapravo prilično komplikovano pitanje i ne bih se izletao sa tvrdnjama koje ne mogu da pokrijem. Naravno, zavisi od slučaja do slučaja, jer fora je u tome što je na Zlatiboru procesom restitucije vraćeno mnogo oduzete dedovine za vreme komunizma i onda su naslednici tog zemljišta uzeli da ga prodaju za papre novac investitorima koji, pa onako laički rečeno, meni deluje da mogu da grade na tom zemljištu šta god hoće. Zaista nemam ništa protiv nikoga pojedinačno, ali kada posmatram sve ovo nekako u zbiru, meni ove zgrade toliko deluju nabacano jedna na drugu da izgleda kao da ih je generisala neka ubagovana veštačka inteligencija. Mislim, nisam ja sad neki tradicionalista. Čak i više volim urbanu gradnju. Ali kada vidim ovakve zgrade na planini, to mi je podjednako čudno kao da sam video kolibu u sred centra grada. Majku mu, postoje valjda neka kulturna baština i nasleđe koje neko mesto treba da predstavlja svojim izgledom, pa čak i ako je turistički centar. Šta više, napravio bih argument da je pejzaž ovakvog mesta upravo to što mu daje na vrednosti. Ne znam jeste li vi na svetu negde vidjeli Las Vegas stil gradnje na planini. Koliko samo ima etno sela koja su sređena kao avioni, ali opet u adekvatnom stilu sa okolinom. I znam da je to estetski stvar ukusa. Neko možda više voli koncept zgrade od 10 spratova na planini. Ja lično više volim da se sa brda spuštam sankama nego liftom. Ali ajde da pokušamo da pronađemo zajednički jezik. Uzmimo za primjer ove slike Titove vile pre i posle. Ako mene neko može da pogleda direktno u oči i da mi kaže da je to njemu super i da to tako treba da izgleda, brate, ostavi taj negativan komentar, ostavi taj dislike i ajde ono da se ne ljubimo. Mislim, šta radi ova koliba pored ovih luks apartmana ovde? Dosta o estetici. Hajde da pričamo o nekim konkretnim problemima ovakve gradnje. Trend koji godinama postaje sve očigledniji u novogradnji na ovim prostorima jeste ta tendencija da se što više kvadrata sabije u što manje prostora kako bi se uzelo što više para. Nije 1/1 poređenje. Ali evo vam procenat zelenila u beogradskim blokovima građenim od 70-ih pa do 2020. godina. Možete da primetite razliku. Sa vedrije strane, koliko se brzo razvijaju, dobit će metro pre Beograda. A šta već ga imaju? A iznad? Nalazimo se u Gold gondoli, koja je inače, fun fact, najduža gondola na čitavom svetu. I sada, totalno neironično, meni se zapravo dopadaju ovakve turističke atrakcije. Bitna stvar koju nisam napomenuo ranije direktno u klipu, jeste da sve o čemu smo pričali i sve gde smo snimali se zapravo odnosi na sam centar Zlatibora, koji je ona već sve manja i manja tačka tamo. U odnosu na to, planina Zlatibor je zapravo ogromna. Po nekim procenama, ispod 2% čitave površine Zlatibora je zapravo pod građevinskim objektima. Od ukupne teritorije Zlatibora koja pokriva 647 kvadratnih kilometara, samo 1,4%, da naglasim to našim kritičarima, je pod građevinskim objektima. Sad, nebitno da li je to 2, 5 ili 6%, činjenica ostaje da svako ko ode na Zlatibor i ne svidi mu se sam centar, može bukvalno peške doći do netaknute prirode i uživati u svim čarima ove planine. Mislim, pogledajte samo okolo. Koliko tu samo tržnih centara može da stane? Brate, ti si klasičan beogradski turista. Otišao si u sam centar Zlatibora koji je izbetoniran, a nisi se malo iscimao da izađeš iz njega i vidiš ovu netaknutu prirodu. Okej, ali hajde ovako. U opštini Čajetina, koja gazduje Zlatiborom, se broj izdatih građevinskih dozvola iz godine u godinu sve više i više povećava. Moje pitanje za vas je, već vidimo kako izgleda onaj centar i kako jedni drugima praktično zidaju na glavi. Šta mislite da će se desiti kada im ponestane mesta? Šta kao neće se širiti na ovu okolinu? I ovaj trend nije vezan isključivo za Zlatibor. Na Divčibarama se dešava ista stvar. Pokušavaju to da urade i na Tari.
Kada pričamo o ovome, ne pričam samo o trenutnoj situaciji, koja, ajde, čak ću se i složiti, nije možda toliko loša koliko je neki ljudi predstavljaju, ali pričam o tome ka čemu teži. Da ne ispadne da ja sad imam nešto protiv rasta turizma i ekspanzije. Baš naprotiv. Mislim da treba da se gradi i ulaže u njega, ali da to samo bude na neki održiv način, na duže staze, a ne po paroli da se uzme što više para u što kraćem vremenskom periodu. Stičem utisak da je ovo štancanje apartmana po planinama postalo bukvalno kao nova zlatna groznica. Investitori grade sve više i više, kupci kapiraju da cene kvadrata rastu, pa kupuju sve više i više, što postiče investitore da grade i tako sve u začaran krug. Pritom, to nije kritika upućena na jednoj od te dve strane. Voleo bih samo kada bi se napravio neki urbani plan, ukoliko on već ne postoji, ili poboljšao postojeći, da to malo sve više liči na jednu zajedničku celinu, a ne ovako kao partija Fortnite, da svako pada i gradi šta god stigne. Ali sve je to samo moje mišljenje. Ukoliko se vama dopada da odmarate na ovakvim mestima, ko sam ja da vam pričam kako ćete trošiti svoj novac i svoje vreme? Što se mene tiče, uživajte. Ovi videi svakako služe da se pokrene neka diskusija, za to služe komentari ispod. Ukoliko vam se dopada ovakav sadržaj, imam čitavu playlistu sličnih videa ovde, a ukoliko želite da me podržite i gledate produženu verziju ovog i drugih klipova sa kanala, kao i da dobijete ovakvu zahvalnicu poput ovih divnih ljudi ovde, možete se učlaniti na moj Patreon za samo $5 mesečno.